Ilizwe lase-Iran lithi liza kuziphindezela kulandela ukubulawa kwenkokheli yalo enkulu Ali Khamenei kuhlaselo lukasirayeli nemelika e-Iran. Kunzima kona ngoba kuhlangahlangene njengangoku andikazi ba kuzothathwani kuhlanganiswe nani. Isebe lobambiswano ngolawulo KwaZulu-Natal lityelele ikhaya labantwana abahlanu nabatshe babhubha kumlilo oqhambuke kwityotyombe eStenga. Simbutse emakhaya uGandandambi Ndodwa, Ndamba Nophumza, Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Akacaci ukuba ngubani oza kuthatha ulawulo lwe-Iran emva kokubulawa kwenkokheli yelalizwe ibinefuthe uAli Khamenei. Melika kunye nosirayeli bahlasele ngeentolomlilo kwinhloko-dolophu yase-Iran, iTehran, izolo. Ukanti i-Iran iye yaziphindezela yahlasela iinkampu zemikhosi yasemelika ezizinze kumazwe akumbindi mpuma. Basemagunyeni e-Iran babhengeze ukuba kuza kuzilwa kulelizwe isithuba esentsuku ezingama-40 kwaye bathi baza kuziphindezela ngokungena lusini kwimelika nosirayeli ngesi senzo. Kusenjalo ngenxa yolu hlaselo nolukhokelwa yimelika nosirayeli kwilizwe lase-Iran kuye kwanyanzeleka ukuba zirhoxiswe ngokukhawuleza iinqwelomoya ezibuya e-UAE neziya khona. Kwisikhululo senqwelomoya sehlabathi OR Tambo, eRhawutini naseKapa, abantu baphawule ngefuthe lokurhoxiswa kwezi nqwelomoya kwimpilo yabo. Inkampani elawula izikhululo zenqwelomoya kweli i-AXA ngamafuphi ithi zirhoxisile inqwelomoya ebekumele zibuye e-UAE ngenxa yohlaselo lwemelika ne-Israel kwilizwe lase-Iran. Naso isikhululo senqwelomoya eDubai sivaliwe izolo ngenxa yolungquzulwano phakathi kwala mazwe mathathu. Ngoku abantu abasingise e-UAE abakweli kunyanzeleka ukuba baxoze mphini wumbi. I was here yesterday. I was supposed to fly out to Dubai last night, but of course it was cancelled. Now I'm trying again. Right now it's cancelled as well, so I'm trying to see if they can rebook my flight once the airspace in Dubai opens. The flight was supposed to be for 22:02, and we kind of just checked out on just before we came. We checked on the Emirates app to see if our flight is still cancelled or if it's going to be going ahead, and our flight details still say going ahead, but everything else was obviously telling us no, it's going to be cancelled, and especially after this morning's news of they actually bombed the airport. So we came through this morning just in the hope that maybe one of the partners maybe came through, but they said like unfortunately their systems are shut down as well on our side, as well as they also don't know what's happening at the moment. They can't even tell us when to reschedule our flight because the unrest is just uncertain at the moment. I-AXA kwingxelo yayo ithe ubuncinane inqwelomoya ezili-14 zirhoxisiwe, nto leyo ichaphazela izikhululo zenqwelomoya ezintathu zaseMzantsi Afrika, iKing Shaka, i-OR Tambo kunye neCape Town International Airport. So I went over to Singapore Airlines to see if they would be able to support us in maybe getting a flight either today or anytime soon in the week. They made us aware that we would need to contact our travel agency. Basically, they were not able to really support us with that at the moment, but we would need to do it on our end for the travel agency themselves. Ubuncinane inqwelomoya ezisibhozo zirhoxisiwe e-OR Tambo International, ezisixhenxe eziphumayo kunye nenye engenayo. Ojongene nesebe lobambiswano ngolawulo KwaZulu-Natal, uMnumzana Thulasizwe Buthelezi udlulise amazwi ovelwano kulandela ukusweleka kwabantwana abahlanu kumlilo oqhambuke kwityotyombe kwindawo yogobityholo kummandla waseStenga kweli phondo. Phakathi kwala maxhoba kuquka abantwana abangamawele benonyaka ezelwe. Mama wabo kunye nomntwana oneminyaka emibini ubudala baye basinda sebabalekiselwa esibhedlele logama utata wabo efumene umonzakalo ngephi. Luyaqhuba uphando lokufumanisa unobangela womlilo osube imiphefumlo yabantwana abahlanu. Umphathiswa ujongene nesebe lobambiswano nolawulo uMnumzana uThulasizwe Buthelezi nothe watyelela le ndawo namhlanje uthi ukutsalwa kombane ngokungekho semthethweni kwaye nemeko yokuhlala kule ndawo kuyaxhalabisa. Where we are standing, this land was originally identified for a high school and a clinic. But due to people wanting economic opportunities in Palito,
They then settled on this land without proper services. Even the electricity here is illegally connected. Uthi isebe ligunyazise iziko lolawulo lwentlekele kweli phondo ukuba lifakele izixhobo zokulumkisa uluntu xa kuqhambuka umlilo. This is one of the response mechanisms that we are doing for the time being, while the longer term solution will be proper human settlements for our people who are here. Usodolophu wale ndawo uthi ngenxa yokuba le ndawo ayabelwanga ukuhlaliswa koluntu, umasipala uza kuthabatha iphulo lokufuduswa kwaba bahlali. We do have adequate land, and that is why in court we did convince the court that the people here can be relocated even tomorrow to Flagspruit. We do have land parcels where people can be settled. Umama nomntwana omnye osindileyo kunye notata baye bakhululwa esibhedlele emva kokufumana unyango. Siyayizama uyithola isupport ngoba kusukela phezolo iyafika ukudla, bayafika uplastiki noblanket esibanika izolo nezibhonje zokulala. Kulandawo sisaqhwahe kuyo nangona singabi nayo indawo yokuhlala. Isebe lethembise ngokuncedisa olusapho ngamalungiselelo omngcwabo nokuza kubanjelwa esajonisi kwiphondo laseMpuma Koloni. Indoda yasemthentu eMthatha kwiphondo leMpuma Koloni ithi kudala icela uncedo kwisibhedlele iNelson Mandela kodwa ayide incedakale okuze emva kokuba uEric Barafin wahlatywa ngonqevu ngo-2019 esuswini sewenziwa utyando ngoogqirha besi sibhedlele. Emva kokutyandwa kwakhe kwafunyaniswa ukuba olu tyando alwenziwanga ngendlela eyiyo, nto leyo yabangela ukuba aphinde aqhaqhwe. Kulapho yaqala khona ingxaki yokuba aphile nebhegi yokuzinceda esinqeni. uEric Barafin seleneminyaka esixhenxe engafumani ncedo kwisibhedlele iNelson Mandela eMthatha, kwaye oku kubangela ubunzima noxinzelelo ebomini bakhe. Ndilimele 2019 emveni kwesehlo sika 2019 ndiye kwafumaniseka into yoba ndathi ngokuba ndiye ndafakwa le operation kwacaba bandifake kakuhle lamalanduka la mathumba phakathi. Wanento endixholayo apha enkabeni endixholayo. Xa ndiphinda ndisiya pha bafika baphinda futhi bandiqhaqha ngaphaya elandukeni eMandela. Bandiqhaqha, undiqhaqha kwabo babe besithi hayi elithumbe balifake kakubi ngasekuqaleni uba ndifike ngokusuku. Usapho kunye nabamelwane bamemelela kumagosa karhulumente ukuba angenelele. Ndiyabacela abantu bakarhulumente abasondele abakhulu abantu abangaphambili bazobona lamanyalo baloku asophinde sithini ngonje baloku ugqirha kasiboni akuzonontlalo ke una bazobona lento yenzeka kweli khaya kulomntana ngoba imnandanga lento asiyazi inhloko yayo ijongise ngaphini. Sicela kumancedo ba lo mntana hayi asiyazi inhloko yakhe inhloko lana yakhe ijongise ngaphini. Masicela amancedo kuza uncedwa lo mntana. Ukanti isebe lezempilo liziphendulele kule ngxaki. Our doctors have looked at the case and the patient has been requested to go to hospital on Monday for a comprehensive clinical review by the treating team. Further medical assessment is required at the stage to fully evaluate his condition and determine the nature of the colostomy, including whether it is temporary or permanent. Ngokweenkcukacha amanani ngabemi abaninzi kweli phondo abasokola uncedo kwizibhedlele zikarhulumente. Xa sibuyela kwinqaku lethu lokuqala, akukacaci ukuba ngubani oza kuthatha ulawulo lwe-Iran emva kokubulawa kwenkokheli yelalizwe ibinefuthe uAli Khamenei. Melika kunye noSirayeli bahlasele ngentolomlilo kwinhlokodolophu yase-Iran iTehran izolo. Ukanti Iran iye yaziphindezela yahlasela iinkampu zemikhosi yaseMelika ezizinze kumazwe akumbindi mpuma. Abasemagunyeni e-Iran babhengeze ukuba kuza kuzilwa kwelalizwe isithuba seentsuku ezingama-40 kwaye bathi baza kuziphindezela ngokungena lusini kwiMelika noSirayeli ngesi senzo. uSirayeli neMelika babethe bebuyelelo kwezulu laseMthatha e-Iran into lomlilo bezishiyiselana ngobunganga esibhakabhakeni
zadilika indonga kwashiya kusizi nembandezelo. Ukanti inkokheli yase-Iran ibinefuthe elikhulu u-Ali Khamenei uphulukene nobomi bakhe apho kolo hlaselo. Ingxelo zidiza ukuba nenkomanda yemikhosi kwelase-Iran u-Abdulrahim Mousavi naye ubulewe kwakunye nezinye iinjengele eziphezulu emkhosini wela lizwe. Kodwa nangona kunjalo, ilizwe lase-Iran lisabetha ngenqindi etafileni ngelithi iMelika noSirayeli baza kulicula elandincamisayo. Ukanti ibhunga lezizwe ezimanyeneyo lithi makubekwe phantsi izikrweqe. Let me be clear. There is no viable alternative to the peaceful settlement of international disputes. Lasting peace can only be achieved through peaceful means, including genuine dialogue and negotiations. Namhlanje amawakawaka abemi base-Iran bangungelene kwikomkhulu lelizwe iTehran bephepezelisa ii-flags ukuya kunika imbeko kwinkokheli yabo. I-Iran ityhola iMelika noSirayeli ngokuba ngoobhonyongo abangawuhloniphiyo umthetho wehlabathi. The justification advanced by the representative of the United States today are illegal and entirely devoid of legal foundation. The baseless allegation invoked to defend this unlawful use of force have no standing under international law. Ukanti uSirayeli neMelika bathi abazisoli ngolu hlaselo. Israel stands before you today having acted with the United States to confront and stop an existential threat before it became irreversible. Umongameli waseMelika uDonald Trump utyityimbiselele umnwe iIran kwikhasi lakhe lezonxibelelwano ngelithi iya kudibana nenyoka iphungumhluzi ebekhe yahlasela iMelika. Ukanti urhulumente weli loMzantsi Afrika naye uphose umrhaji wangenelela ebongoza bonke ababandakanyekayo ukuba bahlale kwisithebe sengxoxo bazame ukubuyisana. Akacaci ke ngokwangoku ukuba ngubani oza kuthabatha ulawulo lwe-Iran emva kokubulawa kwenkokheli yeli lizwe ibinefuthe elikhulu u-Ali Khamenei. Phazamisekile inkqubo yokusebenza nokuhanjiswa kweenkonzo kwizibhedlele ezintathu eBarberton eMpumalanga okuze emva kokuba oonogada kwezi zibhedlele beye baqhankqalaza ngelinyanzelisa ukuhlawulwa imivuzo yabo yenyanga kaFebruwari. Izibhedlele ezichaphazelekileyo ziquka iRob Ferreira, iThemba kunye neBarberton. Luyaqhuba uqhankqalazo lwabasebenzi abangonogada kwizibhedlele ezintathu kuquka iBarberton kwiphondo leMpumalanga. Aba basebenzi bakhalazele ukungafumani imivuzo kule mpelanyanga kaFebruwari. Namuhla sikhala ngokuthi mhlawumbe ikhampani esebenza yona la ayahlule usihoyela ngesikhathi kokuqala imali nyanyasa sikhuluma manje asikaholi. Irent ngalaba bathufuna endlini ngalana, transport ifuna imali yaso. Oluqhankqalazo luphazamisa indlela yokusebenza kwezi zibhedlele nanjengoko igumbi lokwamkela izigulana i-casualty lisavaliwe. Oku ke nokuchaphazela kanobomi abahlali nabathi bajikiswe befuna unyango. Esibhedlela ngidile Monday. Nengita bang assistant ngakuphenga be rights base ngiphinze ngibuye. So ngidongiphinze ngibuya namuhla usola ngibe rights. Nengibuya ngitshesa abasebenzi. Nengibuya baphinda ngitshesa bafuna incwadi yale clinic engiteke imangete khona la. So ngathi ngitoyenda njani mina. Abanogada bakwaleke ngelithi naxa sele bebhadelwe imali abayifumanayo ayanelanga kwaphela. Namhla sine problem ukuthi badelay ngenzaba ama-payment. Nalama payment yabo nabasibhadala. Le mali yakhona ababhadala according sira. Iba incane kakhulu le mali. Isithethi sesebe lezokhuseleko loluntu liphefumle ngalenyewe ngelithi le nkampani ithumele imali ngomhla we-15 njengesiqhelo. Kodwa noxa kunjalo abanazo iimpendulo zonobangela wokulibaziseka kwale mivuzo. We are aware about this situation. Our security management is working very hard to resolve this matter. We believe that in no time the guards would have returned, and we are aware that hospitals in their nature are very sensitive, or all healthcare facilities. Abasebenzi banethemba lokufumana imivuzo ngokukhawuleza ukuze iinkqubo esibhedlele zihambe ngocwangco.
Somashishini owaziwayo eMpuma Koloni uManB ukwiphulo lokuphuhlisa ulutsha ngokusebenzisa ezobugcisa phantsi kwenkampani yakhe iManB Entertainment Academy. Kanti ke ngoku sihleli naye apha estudio. ManB, siyakwamkela. Ngakusichazele banzi ngeli phulo lakho. Iphulo lam ndithathe isigqibo xa ndibona uba italenti ikhona kwiphondo laseMpuma Koloni. Qha abantwana abanamaphiko uncedo lufumaneke eRhawutini. Ndabona uba mandivule into e-Eastern Cape bazokwazi uba abantwana base-Eastern Cape baxhamle e-Eastern Cape. Zintoni ezona zinto uzawubenzela zona ulutsha lwase-Eastern Cape? Ulutsha lwase-Eastern Cape onsagxile kulo ngamandla kakhulu lolu lusemculweni. Ndiyabarekhoda, ndibenzele i-music video, ndibafake e-TV, sikhangele ii-interviews ke ngoku eziredweni neengoma zabo sikwiphulo lozifaka eredweni abasebenzile kakuhle. Iingoma zabo zikwazi ukwalifya eredweni. Sesiphi esona sizathu othe xa uhleli phantsi ucinga esona sizathu esiye sakukhokelela uba uqale liphulo? Amathuba omsebenzi akekho eSouth Africa jikelele, andizuthe Eastern Cape. Icebo linokwenzeka uba abantu bakwazi uba xa bethe baphumelela babeke into etafileni, lelona ndiye ndithathe itshansi ndikwazi ulisebenzisa. Ngoba umculo noko uyakhawulezisa. Xa uye wahamba kakuhle umntu uyakhawulezisa umculo ukubeka into ngoba kuba nee-gigs, kubekho nezimali ezingena ko-YouTube nentontoni, umntu uyakwazi ukwenza utshintsho. So kuba amathuba emisebenzi angekho, sikhangele into ulutsha esilibona baliyafuna ukuyenza ngaphandle koba kuthiwe liyoqeshwa ke ngoba kho msebenzi, into ezawuncedisana nabo. So ngento evakalayo uzaba ndixhobisa ngezikills. Sendiqalile noqala njengoba kwa emculweni ndiyazi uba ziyakhala, siyayazi uba kubakho abantu abathi ndine-20 years ndacula, xa kufuneka uba unemali zakhe kwinto ezithethisayo. Ndithatha ii-artist ezindala zize kubo ziba workshop bazibabonisa uba idanger kakangani le ndlela yasemculweni. Amazwi akho okugqibela ManB kubabukeli. Ndifuna ukuthi abantu mabavumele abantwana bangababambi because abantu banento ethi okanye umntana hayi awuzukwazi umntana usesesikolweni, umntana uzawuphuma esikolweni angabi nanto yokwenza. Umzali makamonitharishe umntana ngexesha lesikolo, makaqhuba isikolo, amnike ixesha elincinci uba alilandele iphupha lakhe. Sibambe ngazo zibini ke ManB, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Ngosisisi. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya, ndikwamkele kaloku kwidesika yam yemozulu. Bethuna ke ngegama mna ndikuthabile, ndiyintsokazi yabathembu mvanje ngokubanzi. Masijongeni ke nantsi kaloku imozulu leyo ke mbukeli, siye siphawule kakhulu ke kumfanekiso wam wokuqala. Siziganekwa kakhulu ke zemvula nemoya mpela kuMzantsi Afrika ngokubanzi. Nawe uyabona apha ekhaya uba kuhle kakhulu kwindawo ezininzi ezizinze kwintshona yelizwe, njengapha ngaselunxwemeni ifuthe Kapa ko-Alexandra Bay. Amaqolotshisa pha amanzi ayabanda kakhulu phaya ngo-12 degrees. Noko ke iguquke mozulu pha xa bezawulala ngomso sele besonga olwasuku ngamashumi nje amabini abe nesithathu ngokubanzi ke bethuna. Masijongeni kaloku amaqondo akho okutshisa ke aphantsi naphezulu. Sivule ngephondo lokuqala eliphaya lona ephondweni laseMpuma Koloni ngamandla ke mbukelo lonke kumbindi nentshona yelapho indawo ezininzi phakala kwindawo ezininzi koRhafu futhi Kaladokhwe naphaya eMakhanda ngathi kubanda ekuseni ngamafu mpela nenkwankce nomoya obhudla ngokuqatha ngenxa ka-11 degrees. Kanti ke baphila ngolu hlobo futhi ephondweni lase-Free State mpela mbukeli kakhulu ke kwincam nempuma lapho njengapha koBloemfontein kwasekuseni futhi noxa kucwengile pha kuzole kamnandi ko-10 degrees efana nqwa ke phofu naphaya eFixburg ekuseni ngomso. Kanti nantsi imozulu futhi ephondweni laphaya entshona Koloni ngamandla mbukele ekhaya ke futhi kwimpuma namazantsi welaphondo kwindawo ezininzi njengaphaya koGeorge Kapa loduma futhi Cape Agulhas naphaya koWorcester futhi kucwenge nje kwasekuseni phaya bevuka. Kanti ke zebenje futhi ephondweni laphaya koNorthern Cape mpela mbukeli futhi koKurumane aphindile futhi kumyoli nje yonke lamva kodilana ngomso bavala bequkumbela usuku ko-27 degrees. Kanti yenjenje futhi imozulu phaya ephondweni lase-Northwest mpela ke futhi kukumantla nombindi welaphondo njengapha koMahikeng xa uvuka ekuseni ngomso ku-15 degrees naphaya eRustenburg ekuseni noko zibikiwe iziganeko ke zemvula nendudumo. Kanti ke phaya eGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela ke kwindawo ezininzi njengapha kuNdlunkulu futhi kuseTshwane kwasekuseni phaa kuyafefa kuyaduduma nje yonke lantsasa napha kumbindi futhi eJohannesburg Tembisa kuyabanda nje yonke lantsasa nakumandla ke futhi eMzantsi Afrika kuseLimpopo ngamandla kwindawo ezininzi ke ezizinze kumazantsi nentshona futhi yelaphondo njengapha koThabazimbi futhi ngathi kududume kubaneke nje yonke lantsasa nakwincam yelaphondo phaya koPulukwane ekuseni maqolo okutshisa phansi ngu-15 degrees naphaya ephondweni laphambukeli kaloku eMpumalanga mpela futhi koMiddleburg ekuseni sikhukhuza naphaya eMbombela futhi zezo ziganeko zentshizane zithe xhaxha nje yonke lantsasa ngenxa yakhe kaloku futhi ke la 18 degrees. Ivume ekhaya ndivale ndisonge imozulu ngephondo lokugqibela phaya kwaZulu
KwaZulu-Natal impela kumazantsi futhi eKokstad ekuseni ngabanda ngenkwanca engephi ka-8 degrees naphaya koPietermaritzburg futhi zezo ziganeko zentshizane zithe gqa yonke lantsasa mna ndikuthande kangaka xesha lemiyoli